Imagine el amanecer en una ciudad que parece salida de un sueño arquitectónico. Calles rectas, como reglas, edificios que encajan perfecto, un lago artificial brillando bajo la niebla australiana. No es Sydney, la vibrante reina costera. No es Melbourne, la cultural y caótica. Es Canberra, la capital que nadie pidió, pero que todos necesitaron. ¿Por qué? Porque Australia enfrentó un dilema brutal a inicios del siglo XX, dos ciudades rivales, Sydney y Melbourne, peleando por ser el corazón de la nación. Tensiones que amenazaban romper la federación recién nacida. Políticos gritando, periódicos incendiarios, un país al borde del caos. Nadie quería elegir. Nadie podía ganar sin perder. Entonces, tomaron una decisión radical. No eligieron, crearon, desde cero. Una ciudad máquina, neutral, perfecta, diseñada para unir, para funcionar sin alma ni favoritismos. Pero, ¿qué pasa cuando planeas la perfección humana? Y si te dijera que esa decisión cambió para siempre el alma de una nación entera, quédate, porque esto es más que una capital. Es una máquina. Si esta intriga te atrapó, deja tu like ahora y sigamos descubriendo esta máquina australiana. Era 1900 y un Australia nacía como federación, pero el fuego de la rivalidad ardía sin control. Sydney, la gigante portuaria, reclamaba su trono con orgullo feroz. Melbourne, elegante y culta, no cedía un centímetro. Dos titanes enfrentados, incapaces de ponerse de acuerdo. La Constitución lo exigía en una capital neutral para unir a todos, no en la costa disputada, no, cerca de nadie, en el corazón seco del territorio, lejos de las olas y las pasiones. Allí, donde el Outback susurra promesas de paz, un concurso internacional llamó a los genios del urbanismo. Entre cientos, brilló Walter Burley Griffin, un americano con visión de futuro. Su plano no era un mapa cualquiera, era una sinfonía geométrica, ejes que cortan el horizonte como espadas. Un lago triangular, corazón artificial, latiendo en silencio. Colinas, abrazando bulevares perfectos. Ciudad jardín, Siam, pero sobre todo, máquina, planejada desde cero para eficiencia pura. Neutralidad política absoluta, símbolo de una nación sin dueños. Griffin soñó con orden divino. Calles que fluyen como engranajes, edificios que respiran simetría, pero en esa perfección algo acechaba, una sombra fría, una ausencia, porque ninguna máquina, por brillante que sea, puede capturar el alma humana. Esta es la historia de Canberra, la capital que crearon para sanar heridas, la ciudad que funciona impecable, pero que, en su grandeza racional, dejó un vacío, orden o vida, máquina o corazón. Acompáñame, vamos a desentrañar este enigma australiano. En 1912, el lápiz de Griffin trazó líneas que desafiaron al caos humano. No era un simple plano urbano, era un manifiesto, ejes diagonales, cortando el terreno como rayos de sol calculados, simetría pura, sagrada. El lago Burley Griffin, corazón triangular, excavado a mano, reflejando un cielo que nunca pidió permiso. Bulevares radiales, partiendo de un parlamento invisible, aún colinas naturales, convertidas en guardianes geométricos. Cada esquina, una ecuación. Cada plaza, un pistón esperando encenderse. Griffin vio más allá de ladrillos y cemento. Soñó una máquina viva, donde los ciudadanos serían piezas perfectas en un reloj gigante. Calles que guían sin preguntar, edificios que respiran orden, nada al azar, todo al servicio de la nación, inspirado en Washington. Sí, pero con alma australiana. Árboles de eucaliptus, flanqueando avenidas como soldados, jardines que suavizan la frialdad
del acero. La visión era utópica, funcional hasta el delirio. Una ciudad donde el tiempo fluye sin tropiezos, donde el poder se reparte en ejes iguales. El eje terrestre, monumental, apunta al sur como flecha divina. El eje acuático, el lago, une tierra y cielo en triángulo perfecto. En el cruce, el Capitolio soñado, un domo que nunca se construyó tal cual. Pero la idea ardía. Máquina en reposo, lista para girar. Griffin calculó todo: vientos predominantes, sombra solar, flujo de carros invisibles, aún. Chaos de 100 metros gianco, para desfiles eternos, puertas de entrada ceremoniales desde cada punto cardinal. Cada detalle gritaba control, cada trazo susurraba eternidad. Pero en esa perfección helada, la vida humana ya temblaba, porque las máquinas no improvisan, no aman, no sufren, no crecen torcidas como los callejones de México o Barcelona. Griffin ganó el concurso con 137 votos contra 40. Y Secchi, el mundo aplaudió. Australia contuvo el aliento. La construcción comenzó en 1903 a polvo rojo, alzándose sobre piquetas precisas. El lago se llenó en 1964, décadas después, pero el plan original sobrevive, mutado, siempre intacto, en su ambición. Hoy, sobrevolar Canberra es ver engranajes en acción, anillos concéntricos, triángulos perfectos, una metrópole que funciona como reloj suizo en el Outback. Eficiencia quirúrgica, tráfico sin congestiones, espacios verdes por diseño, no por milagro. Pero camina sus calles al atardecer, siente el silencio, el escucha, el vacío. La máquina ronronea impecable. Pero, ¿dónde está el pulso? ¿Dónde el grito espontáneo del mercado? ¿La risa que nace en la esquina no planeada? Griffin creó belleza racional, orden inmortal, una ciudad que resiste tormentas y políticas. Pero en su grandeza mecánica, olvidó lo esencial. Las ciudades no son planos, son almas. Y las almas no se dibujan con regla, se forjan en el caos. Canberra brillan, funciona, gobierna, pero su corazón artificial late sin sangre, sin pasión, sin vida, descontrolada. El plano perfecto existe. Lo recorres hoy y lo admiras. Pero te preguntas, como yo, ¿vale la pena un paraíso sin alma? En el año 1901, la Federación Australiana nació herida de muerte. Sydney y Melbourne, dos colosos irreconciliables, se miraban con odio visceral. Sydney, la madre del oro y los puertos, exigía corona absoluta. Melbourne, cuna de la independencia, respondía con igual furia. Periódicos venenosos avivaban la guerra. Parlamentarios se insultaban en sesiones eternas. Elegir una capital era elegir bando, perder la otra para siempre. La nación joven se fracturaba antes de caminar. La Constitución lo dictó claro: una capital nueva, neutral, lejana, imposible de reclamar. Canberra no fue accidente, fue salvación quirúrgica, ubicada en Nueva Gales del Sur, pero no cerca de Sydney. 100 kilómetros de Melbourne, pero sin su sombra. Territorio propio, comprado a terratenientes locales. Un vacío donde antes solo había ovejas y eucaliptos. Allí plantarían paz artificial. El primer parlamento sesionó en Melbourne, mientras las máquinas rugían en Canberra. En 1927, el traslado comenzó. Funcionarios cargando archivos por trenes polvorientos. El Governor General mudándose con pompa contenida. Pero el genio estaba en la neutralidad absoluta. Ninguna provincia domina, ninguna ciudad llora exclusión. Canberra se convirtió en tabula rasa nacional, hogar de burócratas,
no de pasiones regionales, embajadas equidistantes, monumentos sin favoritismos, históricos, Ancón con Madrid, corazón sangriento de España, donde cada piedra grita, rey, guerra, gloria, calles que serpentean con memoria de moros y cristianos, o México City, devorada por su propio caos prehispánico y colonial, Zócalo, latiendo con dioses antiguos, bajo catedrales barrocas, pasiones que estallan en plazas no planeadas, gritos de mercado mezclados con mariachis. Madrid arde con identidad castiza, México pulsa con mestizaje indomable, ambas son almas hechas carne. Canberra, en cambio, susurra eficiencia. Su parlamento, construido en 1988 sobre el eje sagrado de Griffin, no celebra héroes pasados, celebra proceso, salas de vidrio y acero, donde leyes nacen sin drama shakespeariano, aeropuerto internacional que aterriza presidentes sin alboroto porteño, universidades que forman mentes administrativas, no revolucionarias. La neutralidad funcionó. Hoy alberga 450,000 almas ordenadas. Tasa de desempleo mínima. Criminalidad casi nula. Hospitales donde esperas son minutos, no días. Pero pagó precio alto. La capital australiana es la menos visitada por turistas. Aburrida, dicen los guías de Sydney. Sin playas salvajes, sin cafés, bohemios hacinados, sin festivales que rompan el calendario oficial. Es máquina política impecable. Une a 26 millones de australianos dispersos. Resuelve lo que Madrid o México City nunca necesitaron resolver. Un odio fraternal. Pero esa neutralidad esterilizó su espíritu. No hay rivalidades locales que forjen carácter. No hay barrios que se odien y se amen en ciclos eternos. Canberra gobierna porque nadie la ama lo suficiente para derrocarla. Funciona porque nadie la vive lo suficiente para romperla. Es símbolo perfecto de unión fría, paz mecánica sobre volcanes apagados. Madrid baila flamenco sobre sus heridas. México City ríe y llora en sus contradicciones. Canberra calcula, registra, perduran. Pero en esa victoria neutral perdió fuego. Es posible gobernar sin pasión, unir sin arder. Canberra lo logró, pero a costa de ser la capital más silenciosa del mundo, en orden sobre alma, máquina sobre nación. La pregunta queda abierta mientras sus bulevares rectos se extienden hacia el horizonte infinito. En 1913, las primeras piquetas rasgaron la tierra virgen de Canberra. No era una construcción común, era el despertar de una bestia mecánica dormida por siglos. Miles de obreros llegadaos del Outback y Europa cavaban trincheras precisas. Polvo rojo, tiñendo el aire como sangre ritual. El eje monumental se trazó primero. Una arteria recta de 3 kilómetros, apuntando al futuro. Árboles talados, con respeto geométrico. Cimientos de granito australiano, encajando como piezas de reloj. La Gran Depresión frenó el latido en 1929. Solo chullos fantasmas emergían del suelo. Segunda Guerra Mundial desvió fondos a cañones, no a bulevares. Pero en 1945 la máquina rugió de nuevo. Tractores yanquis aceleraron el pulso. El lago Burley Griffin, prometido por décadas, se llenó en 1964 con agua robada de ríos distantes. Triangular, impecable, reflejando nubes calculadas. El Parlamento Provisional, humilde, caja de ladrillos. Albergó debates nacionales desde 1927 en funcionarios, en trajes grises, llenando oficinas como engranajes engrasados. Crecimiento burocrático explotó en los 60, población de 8,000 a 100,000 en una década. Suburbios satélites rotando en círculos perfectos. Bodon, Tuggeranong, nombres aborígenes sobre planos yanquis. Calles numeradas
sin poesía. Casas idénticas, como hormigas en colmena, eficiente. Hoy, la máquina opera a plena capacidad. 450.000 habitantes circulan por avenidas sin semáforos caóticos. Bicis por carriles exclusivos. Trenes diésel conectando satélites con precisión suiza. Vida cotidiana es rutina quirúrgica. Mañana, un burócrata pedalea a Lake Burley, Griffin. Café en mano. Ve cisnes importados nadando en circuito. Oficina en Civic. Centro neurálgico de torres modernas. Almuerzo en food court. Multicultural, pero ordenado. Ningún grito de taquero callejero. Ningún tango improvisado en plaza. Tardes libres en museos nacionales. Gratuitos. National Gallery. War Memorial. Espacios que educan sin perturbar. Noches caen silenciosas. Cines multiplex con sesiones exactas. Bares sin juerga hasta el alba. Familias paseando perros por parques irrigados artificialmente. Criminalidad mínima. Escuelas públicas rankeando top mundial. Hospitales donde cirujanos operan sin esperas eternas. Todo fluye, todo encaja. La máquina despierta cada amanecer con sol austral implacable. Tráfico modelado por algoritmos previos a la era digital. Espacios verdes, cubriendo 46% del territorio por diseño divino, no por milagro selvático. Mercados farmers los sábados, pero sin regateo pasional. Precios fijos, colas rectas. Niños jugando en colinas planeadas, no en azoteas improvisadas. Compara con el pulso de tu ciudad. Madrid vibra con metro saturado y terrazas gritonas. México City palpita con micros locos y taquerías 24 horas. Ambas sangran vida desordenada. Cambeja, respira, oxígeno filtrado. Organismo racional sin fiebre humana, sin amores furtivos, en callejones ciegos, sin revueltas que pinten muros, sin abuelas vendiendo tamales desde carretillas rota. Su vida cotidiana es ballet coreografiado, eficiente hasta el aburrimiento. La máquina gira sin fallos mecánicos. Salud mental alta por métricas. Depresión baja por estadísticas, pero camina solo de noche por sus parques, en escucha, solo grillos importados y viento en eucaliptos alineados. No hay ecos de fiesta clandestina, no hay susurros de amantes robados, no hay pulso orgánico acelerado. La máquina vive en gobierna, sobrevive pandemias con cuarentenas quirúrgicas, pero su corazón artificial late sin sangre caliente, sin sudor de lucha callejera, sin lágrimas de pérdida espontánea. Despierta impecable cada día. Nos fascina, nos inquieta, porque en su perfección sin alma nos refleja. ¿Somos piezas o rebeldes, máquinas o almas? Canberra responde con silencio ordenado. Su despertar es lección eterna. Orden sin vida es tumba lujosa. Vida sin orden es caos. Glorioso eligi tu danza. Pero nunca olvides bailar. Ahora imagina Barcelona, Gaudí, torciendo piedra en formas imposibles. Calles medievales que se retuercen como venas vivas. La Sagrada Familia pinchando cielo sin terminar nunca. Mercados donde pescadores gritan ofertas al alba. Terrazas hacinadas de abuelas discutiendo política con vermin. Ramblas vibrando con mimos y carteristas en danza caótica. Cada esquina respira rebeldía catalana, fiesta sin horario. Amor en portales oscuros. Graffiti fresco sobre heridas franquistas. Barcelona no se planeó, se forjó en invasiones, guerras, pasiones. Su caos es poesía líquida. Ahora cruza el Pacífico. México City devora el horizonte con 22 millones de almas apiñadas. Teotihuacán
susurra bajo rascacielos torcidos. Zócalo donde aztecas sacrificaban y ahora mariachis lloran. Metro saturado de oficinistas y vendedores de lotes. Taquerías clandestinas, fumando en esquinas rotas. Niños jugando fútbol en lotes baldíos. Abuelas rezando en Virgen de Guadalupe, mientras venden tamales calientes. Tráfico que colapsa, pero sobrevive con claxon y blasfemias creativas. Procesiones que paran, avenidas sin aviso. Revoluciones que nacen en tianguis humeantes. México City sangra. Historia mestiza no obedece planos. Se expande como tumor glorioso. Canberra observa desde su lejanía estéril. Sus bulevares rectos nunca vieron sangre de barricadas. Su lago artificial nunca reflejó quema de coches en revueltas. Museos nacionales clasifican aborígenes en vitrinas frías, no en rituales vivos que cierren calles. Universidades producen papers ordenados, no manifiestos que incendien plazas. Compara el pulso. Barcelona late flamenco. A medianoche, en tabernas sin licencia. México palpita, con cumbia, rebeldía, en bodas improvisadas. Canberra mide latidos en hospitales esterilizados. Sus parques invitan lectura solitaria, no besos furtivos bajo luna llena. Fiestas locales siguen calendario oficial, no brotan espontáneas como setas tras lluvia. Criminalidad casi extinguida por diseño. No forja carácter callejero como en barrios latinos. En turismo escaso, sin colas por selfies. En Gaudí sin peregrinaciones a pirámides vivientes. Residentes aman su calidad de vida numérica, pero extrañan el desorden que da sabor. Encuestas lo admiten bajito. Predecible, susurran. Funcional, pero sin magia. El caos falta como oxígeno en quirófano. Barcelona y México respiran desorden creativo. Nacen genios en tuburios sin renta. Artistas en azoteas compartidas. Poetas en micros abarrotados. Canberra cría administradores eficientes. Burócratas que archivan sueños ajenos. No los viven. El alma espontánea requiere grietas por donde se cuele lo impredecible. Calles torcidas que esconden secretos. Mercados que negocian vida misma. Fiestas que estallan sin permiso municipal. Canberra selló sus grietas con asfalto liso. Orden estéril contra caos vital. Madrid añadiría su gran vía vibrante. Pero también chotis. En tabernas del siglo XIX, Sevilla aportaría ferias abril, llanas, sin fin. México City regalaría lucha libre y altares de muertos danzantes. Toda sangran humanidad descontrolada. Canberra calcula métricas de felicidad, pero mide sombras donde debería haber fuego. El caos que falta es alma misma. Sin él, la máquina gira sola, admirable, ineficiente, vacía. En Barcelona baila sobre sus contradicciones. México ríe de sus colapsos diarios. Canberra sobrevive impecable. Pero sobrevive no es vivir. El contraste grita verdad incómoda. La perfección planeada mata magia. El desorden caótico, la engendra eterna. ¿Qué prefieres? ¿Reloj suizo o corazón latiendo desbocado? La máquina australiana nos confronta. Elige tu veneno, pero nunca olvides saborearlo. Griffin no inventó la rueda. Bebió de fuentes profundas y peligrosas. Le Corbusier, el profeta francés del concreto, predicaba ciudades funcionales como organismos industriales. Máquinas para vivir, decía con voz de acero. Torres en parques amplios. Calles separadas por velocidad. Humanos reducidos a unidades eficientes. Canberra absorbió ese evangelio modernista sin confesarlo. Ejes monumentales. ¿Recuerdan Bill Radius? Lagos artificiales evocan lagunas pilotis elevados. Zonas segregadas por función, no por clase. Griffin lo suavizó con jardines australianos, pero la sombra corbusierana
pesa. Urbanismo tecnocrático puro, donde arquitectos son dioses, políticos, meros clientes, ciudadanos, engranajes mudos. El concurso de 1912 atrajo esa ola. Competidores, yanquis y europeos, traían planos de Chicago funcional, influencia de Burnham en Washington, D.C., geometría sagrada para poder. Pero Canberra radicalizó la fórmula. Capital artificial en desierto político, sin historia previa que contaminar. Modernismo sin compromisos medievales. Décadas después, los 50 y 60 aceleraron la deshumanización. Suburbios, dormitorios idénticos, brotando como setas radiactivas. Torres de oficinas en Civic, feos hijos del brutalismo. Parlamento provisional, caja utilitaria que gritaba temporalidad eterna. Críticas surgieron temprano. Residentes de los 30 ya murmuraban aburrimiento. Ciudad muerta, titraban diarios de Sydney. Jane Jacobs, años después, destrozaría esa filosofía desde Nueva York en Keys vivas. Necesitan ojos en la Key en densidad mixta. Antigüedad que cría confianza. Canberra ignoró el manifiesto. Optó por pureza glacial. Evolución llegó lenta, como glaciar, derritiéndose. En los 80, el nuevo parlamento de Romaldo Yurgola respetó ejes grifinianos, pero añadió curvas humanas, atrios abiertos, techos de pasto que esconden el poder. Australian War Memorial, catedral laica en colina sagrada, museos nacionales con alas orgánicas. Lake Burley Griffin se llenó, uniendo fragmentos. Suburbios ganaron cafés independientes. Mercados artesanales desafiaron food courts corporativos. Población joven inyectó vida. Universidades atrayendo bohemios globales. Graffiti tímido en muros autorizados. Festivales gubernamentales imitando espontaneidad. Pero la máquina resiste mutación. Sigue siendo la capital menos densa de mundo occidental. Espacios per cápita absurdos. Tráfico diseñado para autos, no piernas. Burócratas dominan demografía. 1 de cada 3 trabajos es gobierno. Arte subsidiado, no callejero. Críticas sutiles persisten. Urbanistas lamentan falta de alma. Residentes aman calidad vida numérica, pero extrañan magia latina. Compara con México City. Modernismo corbusiano intentó domarla en los 60 en Pedregal, ciudad universitaria, sueños utópicos. Pero aztecas y taqueros los sabotearon. Calles ilegales brotaron. Mercados informales devoraron planos. Barcelona resistió igual. Hay sample torcido por ocupas catalanes. Gaudí vengándose de reglas rectas. Canberra carece sabotaje humano. Su evolución es permiso otorgado, no revolución desde abajo. Le Corbusier celebraría su pureza. Jacobs lloraría su esterilidad. Hoy Canberra muta despacio. Startups en warehouses reconvertidos. Food trucks desafiando rotaciones fijas. Jóvenes pintando murales en festivales aprobados. El National Arboretum, bosque experimental en colinas planeadas. Pero la deshumanización original persiste como ADN máquina modernista que aprende a respirar, a no a sangrar. Influencias tecnocráticas crearon belleza fría, orden inmortal sin sudor humano. Evolución lenta, prueba, verdad incómoda. Ciudades no se planean, se incuban. Griffin y Corbusier quisieron dioses. Humanos prefieren rebeldes. Canberra sobrevive, impecable. Pero su sombra modernista susurra duda eterna. Progreso o prisión dorada. Eficiencia o esclavitud sutil. La ciudad muta, observamos. Y nos preguntamos si alguna máquina puede aprender a amar el caos que la creó. Hoy Canberra lucha por su alma. Humanos rebeldes
infiltran la máquina perfecta. Startups, tech invading warehouses, modernistas, food trucks. Mexicanos fuman esquinas autorizadas. Festivales multiculturales rompen calendarios rígidos. El Floriade, millones de flores desafiando estaciones. Night markets, con aromas asiáticos y latinos. Graffiti legal en muros grifinianos. Jóvenes ciclistas conquistando bulevares vacíos. Universidades atraen bohemios globales que pintan jerga. Cafés independientes murmuran disidencia cafetera. El National Folk Festival trae violines irlandeses y didgeridós aborígenes juntos. Improvisación contenida. Rebeldía con permiso. La máquina muta desde dentro. Lake Burley Griffin se llena de remeros al alba. Parejas besándose donde Griffin calculó sombras. Artistas callejeros dibujando eucaliptos geométricos. El Parlamento, antes caja gris, ahora alberga debates televisados con pasión contenida. Activistas climáticos desafían su césped sagrado. Pandemias aceleraron grietas humanas. Calles vacías revelando soledad planeada. Vecinos conectándose en parques sobrediseñados. Niños pintando tizas en aceras perfectas. Imperfecciones gloriosas. La población crece a 470,000 almas inquietas. Demografía diversifica. 30% nacidos o verses. Indios programando aplicativos. Chinos abriendo dumplings. Latinos trayendo salsa a salones comunitarios. Aborígenes reclamando espacio en museos fríos. La Ghana Wall, dueños originarios, susurran historias que Greffen ignoró. Memoriales que rompen simetría. La máquina absorbe caos controlado. Tráfico colapsa en horas pico. Gloriosamente humano. Mercados farmers regatean precios fijos. Bares clandestinos susurran después. Medianoche. Amor furtivo nace en bases light rail. Vida cotidiana. Gana espontaneidad sutil. Residentes Emenhodian, su ciudad paradójica. Aburrida pero segura. Admiten encuestas. Perfecta pero sin magia. Confiesan bajito. Jóvenes huyen a Sydney por adrenalina. Adultos regresan por hijos. La lección universal emerge clara. Planificación pura ignora lo imprevisible. Humanos somos caos codificado, no engranajes perfectos. Ciudades no se dibujan, se incuban en sudor colectivo. Madrid sobrevivió moros, reyes, dictadores, porque su alma resistió. México City devoró imperios, porque su pulso mestizo venció planos. Barcelona baila sobre ruinas, porque Gaudí torció reglas eternas. Canberra prueba, teorema incómodo. Máquinas funcionan, almas viven. Lo imprevisible es oxígeno humano. Griffin creó esqueleto inmortal. Humanos le dan carne sangrante. Hoy camina sus calles al crepúsculo. Ve ancianos paseando nietos por senderos calculados. Escucha risas escapando food courts. Siente Star Troopers soñando imperios en cafés rebeldes. La máquina ya no ronronea sola gespirao, chiemblao. Amau, tojpemenchi. ¿Puede una máquina tener alma? Canberra responde con evolución lenta, pero seguran, no nació con ella. La robó al caos, humano lección para urbanistas del mundo. Planea orden, pero deja grietas para vida. El imprevisible siempre gana, siempre humaniza. La perfección absoluta es mausoleo lujoso. Vida desordenada es catedral viva. Canberra, máquina australiana, nos confronta eterno. ¿Qué eres tú? ¿Pieza eficiente o alma rebelde? Elijah Empero, nunca dejes de romper moldes, porque ciudades sin grietas son museos, y museos
no laten. Canberra late, ahora en faint, pero creciente, humano. Al fin, Canberra nos deja con una verdad grabada en piedra australiana. La máquina resiste tormentas políticas y crisis globales con dignidad mecánica, pero el humano la transforma gota a gota, grieta a grieta, risa a risa. Griffin soñó orden inmortal. Sus descendientes le inyectaron sangre tibia. Calles rectas ahora vibran con pasos impredecibles. Lagos artificiales reflejan amores espontáneos. Parlamentos fríos albergan pasiones contenidas. La lección eterna brilla clara. Ciudades ideales mueren en papel. Ciudades reales nacen en caos humano. Ningún plano captura el alma. Solo la vida, desordenada, la forja eterna. Imagina ahora el sol poniente tiñendo eucaliptos perfectos de fuego orgánico. Canberra, al atardecer, no es máquina estéril, es organismo, mutando hacia lo vivo. Flores silvestres, rompiendo aceras diseñadas. Niños gritando en parques calculados. Parejas danzando, donde solo había sombras geométricas. La capital, improbable, nos susurra invitación. Busca otras capitales ocultas. Brasilia devorada por su propio utopismo. Naypyidaw birmana, fantasma en jungla, capitales que osan desafiar lo obvio. Cada una, batalla entre orden y alma. Canberra ganó su guerra silenciosa, no destruyendo la máquina, humanizándola desde dentro. Si esta odisea urbana te estremeció, deja tu like. Comparte con amigos que aman ciudades con secretos. Suscríbete para más misterios arquitectónicos. La máquina australiana nos enseña humildad. Planea con audacia, pero siempre deja espacio al caos, porque sin él, ninguna ciudad lata en Canberra. Late ahora. Faint, pero verdadero, como debe ser.